Halo teman-teman, ketemu lagi nih kita teman-teman. Nah, kita punya banyak mainan lagi teman-teman. Ayo kita ambil satu-satu. Kita mulai dari ini dulu teman-teman. Oke, kita punya truk tangki gas teman-teman. Mantul, mantap mantap. Terus kita punya wididiu, kita punya pesawat tentara teman-teman. Nah, kalau sekarang kita punya truk untuk naik ke atas pesawat teman-teman. Mantap, keren-keren. The aircraft proximity detection system failing, ground support equipment will default to snail speed. Thank you for taking the opportunity to watch this video. Besar sekali teman-teman. Kita punya bus basuri. Kita coba hidupkan. Waduh, baterainya habis teman-teman. Ya, tetap keren. Kita ambil lagi. Sekarang kita punya pesawat Air Asia teman-teman. Mantap. Kalau yang ini kita punya motor cross teman-teman. Weng weng weng. Keren. Sekarang kita punya truk molen teman-teman. Mantul, mantap betul. Nah, kalau ini kita punya mobil monster teman-teman. Mantap, keren teman-teman. Oke, kita sekarang punya truk pemadam kebakaran teman-teman. Mantap, mantap, mantap. Wadidaw, wadidaw. Kita punya Airbus pesawat teman-teman. Keren. Wididiu, kita punya mobil sport car teman-teman. Keren. Nah, kalau ini kita punya truk sampah teman-teman. Mantap. Kita ambil lagi. Sekarang kita punya Jeep off-road teman-teman. Mantap, keren-keren. Nah, kita punya mobil pemadam kebakaran lagi teman-teman. Wadidaw, keren. Kalau yang ini kita punya truk pasir. Mantul.
Yang ini kita ada truk tangki. Oke, pembawa air teman-teman. Mantap. Nah, kita ada mobil jeep polisi teman-teman. Keren. Wow, kita punya truk towing teman-teman. Mantap, keren. Nah, yang sekarang kita punya truk kontainer teman-teman. Mantul. Wadidaw, kita punya mobil jeep teman-teman. Keren sekali. Waduh, kita punya eksavator teman-teman. Kecil sekali mainannya, tapi keren. Nah, kalau ini kita punya traktor teman-teman. Waduh, keren. Yang terakhir teman-teman, coba tebak mainan apa nih teman-teman? Iya, betul teman-teman. Kita punya mobil balap teman-teman. Mantap. Nah, mainan kita sudah habis teman-teman. Jangan lupa like dan subscribe-nya. Dadah.